Deck Genius! Mi smo Deck Genius! Glej, zdravo, mi smo, vsi skupaj, Deck Genius, pa jaz naprej. Kako hiter Deck Genius ste? Ti se stari, a ti metronom prinesi. Ritem ramo. Jebem ti pa si ste pisali. Ti kar snemi se. Zdravo, mi smo Deck Genius! Zdaj se pa jaz Daj, no. Pa ste rekel kar neki. Partija je še rekel. Fantje, se vidimo za me. Pa gremo še enkrat. Nekaj fantje. Kaj so bi fantje? Nito, jajce ti mu odrezi. Zdravo, mi smo Deck Genius! in 15. aprila špilamo v Liti v Biksu. Se vidimo! A spozni na to? Bolj si. Vse snimam.